Tsaypita dominguman warämuqnam tsaka tsakallana warmikuna aywayarqan Jesús pamparanqan kaqman alistayanqan perfümikunata apakurkur. Chaykuyänanpaqqa uchkuta tsaparaq rumipis hukläman wititsishqam kanä. Tsayman yaykur manam tariyarqannatsu Señor Jesuspa ayanta. Mantsakash kaykäyaptinmi ishkay angelkuna chipipiykaq röpash ñawpankunachaw rikakuskiyarqan. Warmikunanam rikaykur mantsariywan qunqurikuykuyarqan. Tsaynam angelkuna niyarqan: ¿Imanirtaq wanushqakuna pamparanqanchaw ashiykäyanki kawaykaqna runata? Payqa kawarimushqanam. Yarpäyay Galilea provinciachaw niyäshunqaykita. Crucificaypa wanuskatsiyämaptinpis kimsa hunaqtaqa kawarimushämi ninqanta. Tsaynaw niyaptinrämi paykunapis yarpaskiyarqan Jesús tsaynaw rasunpaypa ninqankunata. Tsaymi Jesús pamparaykanqan kaqpita kutiykurnin willakuyarqan 11 apostolkunata y tsaychaw runakunatapis. Tsay willakuqkunaqa kayarqan María Magdalena, Juana, Santiagupa maman María y paykunawan aywaq mas warmikuna. Tsaynaw willakuyaptinpis apostolkunaqa manam ichikllapis criyiyarqantsu manakaqkunata parlaykaqta yarpar. והם אמרו לנו, למה תבקשנה את החי אצל המתים? זו האמת. Wakin kaq mana criyiyaptinpis Pedrum itsanqa cörrillapa aywarqan Jesusta pampayanqan kaqman. Ruriman qawaykunanpämi säbanasllana kaykänä. Ayanta mana tariykurmi sïqa waqarqan y nirkur llakikushqa kutikurqan. Tsay hunaqmi Jesuspa ishkay qatiraqninkuna aywaykäyarqan Jesús wanunqanpä parlaraykar Emaús markapa. Emaús karqan Jerusalénpita 2 hora aywaynöllam. Tsaynaw parlaraykar aywaykäyaptinmi Jesús yuriskir paykunawan juntu aywarqan. Tsaynaw juntu aywaykarpis tsay discïpulunkuna manam tantiyayarqantsu Jesús kanqanta. Tsaymi Jesús tapurqan: Haw, amïgukuna, ¿imata parlartä aywaykäyanki? Paykunaqa pasaypa llakinash karmi ichikuykuyarqan. Tsaynam Cleofas kaq nirqan: Pascua fiestaman shamuq runakunaqa llapanmi musyayan qanyankuna Jerusalénchaw ima päsanqantapis. ¿Manaku qamqa musyanki? Mä willamay, ¿imatä kashqa? Nazaret markapita Jesusmi karqan Diospa willakuqnin profëta. Payqa Tayta Diospa poderninwanmi yachatsikushqa y espantaypämi imayka milagrukunatapis rurashqa. Paytam crucificaypa wanutsiyashqa. Nuqakunaqa yarpäyarqä Roma nacionpa mandunpita pay hipimänantsikpä kanqantam. Nikaptinmi cruzchaw wanutsiyashqa y kimsa hunaqnam wanunqan. Manam tsaypis tsayllatsu. Nuqakunawan puriq wakin warmikunam mantsakäkuypäta willakuykäyan. Paykuna tsaka tsakallana aywar Jesuspa ayantash tariyashqanatsu. Angelkunash yuripaskir Jesús kawarimunqanta willayashqa. Tsaynöllam wakin discïpulunkunapis warmikuna willakunqannölla Jesuspa ayanta tariyashqanatsu. ¿Imanirtä pasaypa llakikush kaykäyanki? ¿Manaku yarpäyanki salvakuq ñakarkurrä wanunqanpita kawaskir Tayta Diospa ñawpanman kutinanpä kaqta? Tsaypitaqa paykunata tantiyatsirqan kikinpä imanö qellqaraykanqanta, Moisés qellqanqankunapita qallaykur wakin profëtakuna qellqayanqanyaq. Tsaypita Emaús markaman chaykurnam paykunapita Jesús päsakuq tukurqan. Tsaynö päsakuyta munaptinnam: Patsa tsakaykannam, kayllachöna quedakushun. Tsaynö niyaptinmi Jesús paykunawan quedakurqan. Tsaypita mësaman jamakurirnam Jesús tantata aptarkur Tayta Diosta agradecikurirqan. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. Nirkurnam pakirir paykunata makyarqan. Tsay höram itsan tsay discïpulunkuna Jesús kanqanta tantiyaskiyarqan. Tsaypitanam jinallanchö illakaskirqan. Illakaskiptinnam kikinpura parlayarqan: Jesús kaptinchi shonquntsik atsikyaskirqan nänita sharaykämur Diospa palabranta parlapämash. Nirkurnam paykuna jinan höra Jerusalénman kutiyarqan. Chaykuyaptinnam apostolkuna Jesuswan ishkay tinkuq discïpulunkunata willayarqan: Rasunpaypam Señornintsik kawarimushqa, Pedrutapis yuripashqam. Niyaptinnam willayarqan nänichö imanö päsanqantapis y tantata pakinqan höra reqiyanqantapis. Tsaynö unas parlaykäyaptinmi Jesús paykunapa chöpinchö rikakuskirqan. Qamkunachö alli kaway kaykutsun. Paykunanam pasaypa mantsakäykuyarqan alma kanqanta yarparnin. ¿Imanirtä mantsakashqa kaykäyanki? ¿Noqa kanqäta imanirtä criyiyankitsu? Rikayay makïta y chakïtapis, noqam kä, yatayämay. Rikayämanqaykinöpis manam almatsu kä. Almaqa aytsaynaq y tulluynaqmi. Tsaynö nirnin rikatsirqan makinta y chakintapis. Discïpulunkunaqa criyiyänanpä ajallarä kaptinpis kushikuyarqanmi. Pay kanqanta criyiyänanpämi mañakurqan: ¿Imallaykikunapis kanku mikurinäpä? Paykunam qarayarqan kankash pescäduta. Tsaykunatam mikurqan rikaykäyaptin. Mikuskirnam nirqan: Bibliata qellqaq profëtakunapis qellqayarqanmi kaykuna päsamänanpä kaqta. Tsaynöllam päsamashqa. Wanunqäpita kimsa junaqta kawarimunäpä kaqpis qellqaraykanmi. Tsay qellqaranqannöllam llapanpis päsashqa. Tsaymi noqapa jutïchö runakunata willapäyänayki jutsa rurayninkunata jaqirir noqaman yärakuyänanpä. Tsaynöpa Tayta Dios perdonanqa. Jerusalénpita qallaykur maytsaypapis aywar willakuyanki. Qamkunamanmi kachamushä Tayta Diosllä awnikunqan Espíritu Santunta. Itsanqa Jerusalénllachörä shuyaraykäyanki Dios Espíritu Santuta chaskiyanqaykiyaq Tayta Dios munanqannö kawayänaykipä. Tsaypitanam apostolninkunata Jesús pusharqan Betaniaman. Tsaychö rikranta kichaskir Tayta Diosta mañakurqan paykunata bendisarnin. יברכך אדוני וישמרך. יאר אדוני פניו אליך. Tsaynaw paykunapä mañakuykanqanchömi cieluman witsar qallaykurqan. Tsaychaw apostolkuna Jesusta qunquripa raskirmi kushish kutikuyarqan Jerusalenman. Tsay hunaqpitam Tayta Diosta alabayänanpä cada hunaq templuman qurikäyaq.